Ég var með hann á parkinu og fór fólkskóla að hérna. Ég var með hann á parkinu.
Þetta er nokkuð töskunan Valgeirs. Nei. Nei, ekki. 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 N
fram. Áfram blikar! Áfram blikar! Áfram blikar!
Ég með blikar, flopp!
stundum. Jú, nú erum við leiðið í stafskunni. Já, já. Þú erum við að það er það. Ég er bankir um það. Go pressa blikar! Nei, ég er að vera hægt. Nei, ég er að vera hægt. Nei, ég er að vera hægt.